Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah, brada nanga sisa. Wi e kon na difrenti begi now ini a programa disi, dan yu o kisi difrenti begi gi difrenti okasi di de. Dyaso a okasi san wi e teki dyaso na te yu go sribi. Te wan sma e go sribi, a profeiti taki dati sribi nanga dede na sisa fu makandra. Dus a sribi na wan tyin dede, èn na echte wan dati te sma e go beri en, yu o go beri yu te yu dede echt. Ma te yu e go de na neti, yu e go na bedi, dan yu e taki den wortu disi a profeiti leri unu: Allahumma bismika amutu wa ahya. Ya Allah, ai Allah, nanga yu nen mi e dede, èn nanga yu nen mi e libi. Dan yu e go sribi. Dan te yu opo mamanten, dan yu wiki baka, dati wani taki yu kon baka libi. San den wortu de: Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhin nushur. Dati wani taki ala grani de gi Allah, di gi mi libi baka di a ben meki mi dede. Èn na en wi o opo baka fu un grebi fu kon makandra na en fesi.